Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Nuri Arfitriana dari Prodi S1 Ilmu Keperawatan semester 3 NPM 10. Baik, saya akan melakukan praktik keperawatan. Yang pertama, nafas dalam dan batuk efektif. Yang kedua, pemeriksaan dada. Untuk yang pertama, nafas dalam dan batuk efektif. Assalamualaikum adik. Perkenalkan, kakak dengan perawat Nuri yang bekerja di Bangsal ini pada sore hari ini. Baik adik, kakak di sini akan membantu adik cara melakukan nafas dalam dan batuk efektif ya adik, yang bertujuan untuk merangsang terbukanya sistem kolateral, kemudian meningkatkan distribusi ventilasi, meningkatkan volume paru, dan juga memfasilitasi pembersihan saluran nafas. Baik, apakah adik bersedia? Iya. Baik adik, akan kita mulai. Untuk yang pertama, kakak akan membantu adik untuk melakukan nafas dalam ya adik. Baik, untuk sebelumnya adik bisa duduk. Adik bisa mengikuti kakak ya, tangan kanan di atas dada, kemudian tangan kiri di atas perut. Kemudian adik tarik nafas menggunakan hidung selama 3 detik, ditahan dan dikeluarkan melalui mulut selama 3 detik. Tarik nafas, tahan, buang. Tarik nafas, tahan, buang. Tarik nafas, tahan, buang. Dan tangannya bisa kembali lagi. Yang kedua, saya akan membantu adik untuk melakukan batuk efektif ya adik. Baik, adik bisa tegak dulu. Nah, kemudian adik tarik nafas, tahan, buang. Tarik nafas, tahan, buang. Nanti untuk yang ketiga kalinya ini nanti adik batuk yang keras ya, kemudian dimasukkan ke wadah. Tarik nafas, tahan, batukkan. Baik adik, kakak telah membantu adik melakukan nafas dalam dan juga batuk efektif. Nanti sekitar 2 jam lagi kakak akan kembali ke sini untuk memeriksa keadaan adik selanjutnya. Kalau begitu kakak akan mendoakan adik, adik bisa mengaminkan ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbanasi adidul baksa isfi anta safi la shifa'a illa shifa'uka la yugadiru sakoma. Amin. Amin. Kalau begitu kakak pamit dulu ya adik. Permisi. Assalamualaikum adik. Perkenalkan, kakak perawat Nuri dari Universitas Muhammadiyah Magelang, dari di Bangsal ini yang Assalamualaikum adik. Perkenalkan, kakak perawat Nuri yang berjaga di Bangsal ini pada sore hari ini. Baik adik, kakak di sini akan melakukan pemeriksaan paru yang terdiri dari palpasi, inspeksi, perkusi, dan auskultasi. Apakah adik bersedia? Baik adik, untuk yang pertama untuk pemeriksaan inspeksi. Jadi diawali dengan melihat hidung adik, kemudian mulut dan leher, kemudian coba adik lurus. Nah, bentuk dadanya simetris dengan hidung dan mulut. Kemudian untuk pemeriksaan palpasi dilihat dari hidungnya apakah ada yang mengganggu. Tidak. Kemudian dari mulut dan coba adik menelan. Ya, baik, dan bentuknya dada juga simetris. Baik adik, selanjutnya kakak akan memeriksa vokal frekuensi adik. Nah, coba adik tarik nafas, buang. Tarik nafas, buang. Coba adik sekarang bilang 77. 77. Sekali lagi 77. Untuk selanjutnya pemeriksaan perkusi ya adik. Maaf. Baik, untuk yang belakang di sana adik. Baik, itu video pemeriksaan tentang nafas dalam dan batuk efektif dan juga pemeriksaan dada.
Apabila ada kesalahan, saya minta maaf. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.